Molweni kwakhona igama lami ndingubiza. Namhlanje senza i-geometric series. Okay, so nje examples. So sulibala uthi xa ubukela video yami ushareishe, ucommente, uyabona? Yeah, ufollow le page yami late mama I made it matric grade 12. Okay, masiqale. I-series yami namhlanje ithi 2 plus 4 plus 8. Indoni i-series ayo sequence plus 16 iyanuka le nto. Kuthiwe qam kuthiwa 2 to 6 terms. Ithini question? Ithini question? Okay. In this exercise, you have to leave your answer into exponential form when necessary. To evaluate each of the following geometric series. Okay, to must evaluate series. So, I evaluate, you calculate the sum of the series. The first term here, the second term, third term, fourth term. Good to 2, 6 terms. So, this is as bad as terms 8. So, O2. Here, 8 was the first term. Then, the ratio here 2 is S2 over S1, which is in this case 4 over 2, which is 2. Then, I verify what you are city S3 over S2, which is 8 over 4 equal to 2. So the ratio 18 is fine. Then anyway to see mass n is equal to 6 because we took the 6th term. Okay, okay. So it's not la formula here to upper. The formula here to the 2. The Sn is equal to n. The Rn minus 1 over R minus 1. And Sn is equal to A. I hope say bona. 18 1 minus Rn. 1 minus R. Ebona? So it could be answers fanayo kho mehluko. Xa lena yokuqala isebenzisa u-R wakho xa mkhulu kuno-1, lena isebenzisa u-R wakho xa mncinci kuno-1, so that uzosebenza njani lula ne. Okay, iseries yethu bese siyenzile apha samfumana u-A wethu uba ngu-2, sefumana ulento R wethu ngu-2 ya, samfumana N wethu ngu-6. So starta le i-formula yokuqala ithi S6 because siyawazi amanani ukuthi mangaphi I6. Sibe no A, sibe no Rn minus 1 over R minus 1. Yabona isimple kanje ilahlile. Sino 2 R wethu siyama ngu-2, N wethu ngu-6 minus 1. Then sibe no 2 minus 1. Then ezansi iyaphela. Then calculator. Yo, ndiske ndathatha nje ilento ifoni anayithatha i-calculator ndiyaqofaza. Okay, cofa i-calculator yakho ukhuphe i-answer ne. 2 to the power 6 kubani ngu-64 minus 1 ku-63 times 2 kube ngu-126. Answer yethu ngubani? 126. Yabona? So ilahle kanjalo ke leyo se-evaluate sayibona uba i-sum of all these terms 126 ne. Masiye kwesibini ne. Nayo ithini? Ithi evaluate. Thathe ephi? Mandithathe kwale sizayibona kubani 1 plus 3 plus 9 plus 27 over 2 6 terms, which means na iphela kubani ku-6. Sayibona? Hey, ithini ayabonakala? Ndim lo ngayiboni? Okay, iyabonakala. Qha ndim lo ngayiboni. Okay.
masiye A wethu ulahlile leli nani sokuqaleni, R wethu ku S2 over S1 or S3 over S2, which is 3 over 1 or 9 over 3, which is equal to 3. Then N wethu is equal to 6. And the formula yethu itini, it S6 is equal to A at Rn minus 1 at R minus 1. A wethu ngu-1, R wethu ngubani ngu-3, N wethu ngubani ngu-6 minus 1 over 3 minus 1. Kosicofe nje intoni i-calculator yethu. Sithi 3 to the power 6 kubani ngu-1 ngu-2 29 minus 1 shiyeke no-2 no-7 to 8 over 2. Ithi answer yethu ke ngoku over 2 ithi 364. Okay, asiqedwe siye kwenye example ke ngoku ezofakisa ubright. Funa ukufaka ubright apha ne, faka ubright. Le problem ndithathe iphi ne, andithathe u2, masijongeni u2 ne, u2 wethu uthi the first term of each geometric series is 1 and the fourth term is 24. To find the first 10 terms of the series. Pha siyamazi A wethu kuthiwa ngu-1, siyayazi i-fourth term yethu ubani u-27. Kuthiwa masifumane ile nto i-first 10 terms of a series. So R apha asinayo, siyayazi i-first term yethu ngubani u-A, sixelele ne, kwathiwa ngubani A wethu, kwathiwa ngu-1. Saxelelwa i-fourth term, kwathiwa ngubani, kwathiwa ngu-27. u-R dolulu, ayibona. So singathini ngesifomishe into sithi T4, sixelwe nge-term apha ne, ithi formula A R n minus 1 a geometric sequence ne, sinikwe i-sequence apha, sanikwa ntoni i-fourth term ne. Okay, so siyamazi uba uthi ngubani u-27, u-A simxelelwa ngubani ngu-1, u-R asimazi but u-N siyamazi uba ngubani ngu-4 minus 1. So 27 is equal to R to the power 3. So sifuna u-R apha sifuna ntoni, so u-3 to the power 3 I think ngubani ngu-27, R to the power 3 ne. Yabo ilahle kanjani? Verify 3 to the power 3 27 yeah. Then apha sitimes ngabani 1 over 3, into senze macala ngubani, senze macalongo. Therefore R wethu is equal to 3. If awuyazi exponents utsho sakwenzela if ilento ivideo nge-exponents. Mhlawumbi it's not that you understand the question but mhlawumbi una background exponents. So feel free utsho kwi-YouTube video ngaphantsi comment section, utsho phaa ku-page yam okanye undike call, I will make a video. So ngoku sinayo u-R ngoku yayibona ilula, into ibifuneka ngubani u-R. Besinikwe u-A first term, sanikwa i-fourth term engu-27, sashota ngu-R. So sasebenzisa la formula i-fourth term, siyaba into ezashota ngu-R, sisolve ntoni u-R qha. Yayibona apha sitheni, substitutile, then sazama sathi satshintsha ule nto u-27 to the power to the exponential form yangu-3 to the power 3. Then xa zifana ile nto i-powers iye zilahlwe exponents,
kushiyeke zikhandi ndifuna nje ndibonisa uba zilahlwa kuba kuye kwenziwe ntoni. Okay, good, masiye kwenye. Andikholwa ukuthi i-question ithini? Ithi find ilento i-sum of 10 kwi-series. So sifuna abantu S10 andithi, which is A R n minus 1 R minus 1. A wethu ngu-1, R wethu simfumene ngu-3, ngu-10 minus 1. So opa 3 minus 1. Sicofe nje for ile nto calculator yethu sibuye ne-answer. So 3 to the power 10 minus 1 over 2 over 2. So izoba ngu-2 9 5 2 4 answer yethu ke le ne. So asigqitheni siye kwenye ne. Then always ask a question on the comment section below. There is no stupid question. When you ask question is where you actually learn ne? Okay, u4 yena uthi asifake no bright apha ku4 ne, siyambona uthi for if the sum of first 4 term of a geometric series is 10. Sixelwa ntoni ngoku? I-sum of first 4 terms. Sanikwa i-common ratio engubani? Engu-1 over 3. Kuthiwa calculate the first term. Ngoku kuthiwa masicalculate ntoni? I-first term. Masiyijonge, siphinde siyijonge ukugqibela ndinganigqwaqi uba ndiyivame. Kuthiwa if the sum of the first 4 terms of a geometric series is 10. So if amanani okuqala oyi-10 le series ye-geometric alingana no-10, then i-ratio yethu which is R ngu-1 over 3. Kuthiwa calculate the first term. So first term yethu ngubani? Ngu-A. So sifuna u-A asinaye ngudololo, A dololo, i-ratio yethu seyilahlile siyixelelwe. Then sayinikwa u-S. The sum of how many terms? Sum of first 4 terms. So S4 wethu nayo ulahlile ngubani? Ngu-10. So ngoku A lo singenayo. So ilula le into, sino S4 is equal to A R n minus 1 over R minus 1 yabo. But ngesebenzise le formula ndibonise kuqala but sisebenzisa le. Then S4 siyamazi uba ngubani? U-10. U-A dololo lo simfunayo ngesingekho apho babengekho. Then u-R wethu 1 over 3. Then u-S4 ne minus 1. Then sivale ibracket yethu ibe ngu-3, ibe ngu-1 over 3 minus 1 ne. So sizame usolva loo nto ne. So into elula apha must cross multiply ne, cross multiply 1 over 3 minus 1 ngubani? 1 over 3 minus 1 ku 2 over 3 ne. So apha okay masiqale siyibone izoba ngu-10. Then after ngu-10 equal to siyayibona mos A. Then into eyenzekayo phaa ngaphakathi yintoni? 1 over 3 to the power 4 minus 1. Yona loo nto ingu-8 over 81 apha ngaphakathi. Negative 8 over 81. Then ngezantsi ku-negative 2 over 3 minus 1. Shit you. Negative 2 over 3, negative 2 over 3. Then senze laa nto kuthiwa cross multiply le times ngapha le ngapha. So izoba ngu-10
times 2/3 is equal to negative, actually izoba negative. Then apha ibe a or negative a 80/81. Then izoba negative 20/3. Then is equal to, ndizamenza simple ne, is equal to negative a 80/81. Then asifuni sidivide ngaloo nto, negative 80/81 namacala onke, negative 80/81. Inegative zawuhlabana ne. So into ezawushiyeka apha izoba ngu-a kweli cala. Asithi kanje, good people, sithi kanje siyibona. So into ezawushiyeka ngapha izoba ngubani? Izoba ngu-a ne, equal to unegative, masithi bahlabene ne, negative 20/3. Then xa ii-fraction zidivayidana uye uphequlele ngaphantsi. Umzekelo ngaphantsi ngu-81 ne, over bani? 8. Okanye icofe kwi-calculator yenu, ineekhesho zeentswempu ezinenzelayo, so ilula loo nto. So lena nalena seku-1 times 81, kushiyeke ngapha ngezantsi u-3 times 4. Then izoba ngubani? Izoba ngu-81/12. Ayibona? So 81/12 wethu ikwangu 6.75 or okay, or 27/4 ne, 27/4. Ndicinga uyibamba apho namhlanje. I hope ivakele ne le session, but andikazigqibi into bendifuna uzenza. Ndizazigqibezela kwivideo elandelayo ne. Then sitsho singene kwi-infinite geometric series ne, sitsho singene, sizawutsho singene nakwenye izinto ne. Okay, enkosi ngobukela, cela uyisherishe, ikhomente. Sabonana kwelandelayo ivideo. Bye bye.